Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras antiki aklan kapis syudad sang Bacolod kag Negros Occidental, ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilonewsline. Mayong gabi, Banwa, mayong gabi sa atong mga listeners kag mga viewers. Kumusta na kamo tanan? Nagapamati na kamo diri sa atong pagpangalagad sa Iloilo Night Watch. Magapangalagad kita sa subong oras. Taud-taud last Jes pasado agud sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita nga aton natipon sa subong adlaw. Sa atong mga listeners kag mga viewers, subong gid lamang hapon gin-proclaim na nga bilang ika-17 nga presidente sang pungsod si BBM o na Ferdinand Bongbong Marcos. Upod man kay Davao City Mayor Sara Duterte nga Vice President sa Pilipinas. So gin-proclaim na sila sa Congress matapos nga didto gin-canvas ang mga buto nga dako-dako ang abanse sa tandem sini Marcos kag Duterte kontra sa ila nga kasumpong. Standby yan ay sa atong mga listeners, standby sa atong mga viewers. Unahon naton check ang local pag-asa. Upod sa kay Engineer Rolly Puenta, yara na naka-standby subong sa atong linya. Iloilonewsline Weather Update. Engineer Rolly Puenta, sir, mayong gabi, live kita sa Iloilo Newsline. Sir, mayong gabi kag sa tinan nga mga tagpalamati. Ano na itong latest weather update sa Bungadlaw, Wednesday, May 25, year 2022. Sa karon na Intertropical Convergence Zone, o ITCZ, ang nag-epekto sa southern section ng Mindanao. Dili sa itong sa Western Visayas, padaan kita maka-experience sa generally fair weather kita sa kag padaan kita maka-experience sa papaang mainit nga tempo sa aga grupo. Kag may possible naman nga mga pagulan-ulan kung gabi kag kahaponan. Padala ini sa mga localized thunderstorm. Mahina ang hangin, hindi napagat na sila man. Magadulas ang makaantay na pagbalog sa kadagatan. Para sa itong forecast range of temperature, ito sa 26 to 33 degrees Celsius. Ang ating adlaw, pag pinadala sa isyo, kayo na sa kasisid, magabutlak in siya alas 5:26 karon sa abo sa ata. Nagamo na itong latest weather update ng dito pag-asa. Ka. Magapadayon, Engineer, ang init buwas sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Yes sir, bali sir ba sa ginekta para natin maging general fair weather kita. May mapaang sa gato ang ating ma-experience sa aga sa gabi yun, then mataas ang chance o ang possibilities ng mga paglan-ulan pagpangulat natin sa kagabi yan. Okay. Engineer Puenta, sir, madamo nga salamat kagamay yung gabi. Yes sir, thank you and gabi na. Iloilo Newsline Weather Update. Madamo nga salamat sa atong local pag-asa ginadulong sa inyo sa Pinang sa Flower Shop. Ang Pinang sa Flower Shop na hamtang ini sa Isnad City proper sa tabok lang sang Iloilo Central Market. Sa kilid lang sang Los Filipinos Bakery, kag subong man sa tubang sang Berlin Pharmacy. Ara dira mabulak kadtuin nyo lang si Mr. and Mrs. Cyril Tacosalme. Pwede man kamo makatawag sa ilang mobile number 0920-825-6483. 0920-825-6483 o kung 0916-786-8896. Pinang's Flower Shop. Kaga Eager Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. Ang itlog sa Eager Farm, barato ka priska. Pwede man kamo makatawag dira sa mga sawang William kaga Josie Lagman. Yari ang ilalan line 523-0039, 523-0039 kag 0947-856-4729.
0947-856-4729 Eager Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. Nadulong man sa inyo sa Panoy Barbershop na hamtang man sa Poblacion Molo, Siyudad sang Iloilo. Ang Panoy Barbershop, ginapanagyan man ni Panoy Maloto. At sang Graphics Innovative Mind, nga ginapanagyan man ni Sir Manny Jan Sanoy, mayo magubra sa matarpulin kag mga souvenirs. Subong man mga pag-imprinta sa t-shirts, nakanami mayad gin himo mag-design, no? Si Sir Manny Jan Sanoy, isang Graphics Innovative Mind. Basi mangkot ka mo kunden, ara lang sagwa sang Lungwin sa Mulo Plaza, sa unan lang sa Mulo Plaza, sa unan lang sa Bureau of Fire Protection, ang Graphics Innovative Mind. 36 minutos na nakaligad sa alas 9. May lang nga pagpamati sa tanan naton nga mga ka-newsline, no? Ngara na nagatanaw kay Liz Lehman mayong gabi. Diraman sa kay Dante Lopez, kay Police Officer Dante Lopez kag sa iyang nga pamilya, kag sa mga pulis naton sa Campo Delgado, sa ICPO, sa Provincial Command, no? Thank you so much kay Sir Colyador da, kay Senior Master Sergeant Talendero, mayong gabi sa inyo. Ang aton nga mga balita na national, international, sa balita international, gusto nyong balaan? 19 ang mga kabataan nagkalamatay kag duha ka manunodlo matapos nga may nag-amok naman to na pinaniro dito sa Texas, no? Wow, grabe, no? Nagpa-tawag sa conference, news conference o press conference ang coach ni sang Golden State Warriors. Waya nila ginambala ng party ni sa basketball, no? Nga leading ang Golden State Warriors sa ila kasumpong sa best of 7 series. Pero ang ila yang gin-istoryan, ang party ni sa natabo nga pagpaniro to sa South Texas to sa eskwelahan. Sa ang isa ni tawo, ang damo nagkalamatay, kaluluoy lang mga kabataan to. No? Kaluluoy lang yung mga kabataan, kag ang duha ka manunodlo. Pero i-check naton ni karon ang dugang mga informasyon samtang US President Joe Biden nagatindog ni sa Congress kagin hambalan nga kon mahimo magpasar ni sang isa kalaye nga prohibit na ni sa pagdala sa mga pusel pareho na Texas to, isa ni masakero. Mayara nga panay sayon karon si US President Joe Biden. At sa balita nasyonal, subong lang pon gin-proclaim ang duha sini ka mga nagdalaog, no, sa pagka-vice presidente kag sa pagka-presidente, no, ginhingagaw sang Congress nga matapos ang ilang accounting kag maproklamar ang mga nagdaog sa eleksyon. Ang vice president kag presidente ila ni katungdanan sang Congress sa pagproklamar mo. So i-check man naton karon ang dugang mga informasyon. Ang ini nga balita ginadulong man sa inyo sa Vitron Animal Clinic. Ang Vitron Animal Clinic nahamtang sa Barangay San Miguel Jordan, Guimaras, sa unahan lang sang Dominic Funeral Parlor. Magpakadto ka Santa Teresa, yara sa wala. Ginapanagyan ni Doc Ronnie Galia. So kung magpa-immunize ka mo sa maido nyo, magpabulong ka mo da, pwede makapulo pamahaw sa Arenal Store nga ginapanagyan ni nang ating Galia. Aram lang, isang lang na silak building, ngara lang dastupad. Sang Vitron Animal Clinic. Kag, basi magpamakal ka mo sa mga isda, nga barato, ara sa Cruising Patio, Dueñas, Iloilo. Kay Niji Matupas, kadtuin nyo lang. No, ambalan nyo sa nagambal ko nga mabakal ka mo. Pwede ka mo kayo da. Pero hindi nyo lang pagpataman. Kung magpaluto man ka mo para sa inyong mga okasyon, birthday, fiesta, kung ano pa da. No? Kadtuin nyo lang ni Jiman, nami man sila magluto. Magpa-cater ka mo. Wala gin sa problema sa mag-asawa na. No? Kadtuin nyo lang da. Ang pwesto ni Nijima sa Cruising Patio, Dueñas, Iloilo. Ipabati ta sa inyo ang pagproklamar sa kay presumptive president
BBM o kon Ferdinand Bongbong Marcos kag kay presumptive Vice President Sara Davao City Mayor Sara Duterte. Yari ang kabahin kay na sa pagproklamar sa ila. No, may kang tanan sini sa natapos nga counting, no? Kag pagkatapos ng pagproklamar, ay nagpasalamat si President Ferdinand Bongbong Marcos sa mga nagbuto siya. Di una kay inaya sa ngaga nagkadto na sa Antique kag sa probinsya sa Iloilo, particularmente sa siyudad ng Pasig, si presumptive Vice President Sara Duterte. Sara Duterte Carpio. Kag dito ginkantuan niya iyang mga supporters, ginpasalamatan niya. No? Una nga naging kantuan niya amo ni ang Antique kag siyudad sang Pasig. Yari si President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. I am humbled because for anyone in public service or in a public life, the most valuable thing you may receive from a fellow citizen is their hope. Because embedded in that hope are their hopes and their aspirations for the future. But also embedded in that hope are the trust and the confidence that they give to you to take them to that aspirational future. And that is why we have received over 31 million votes from our countrymen is as valuable a expression of trust as can be had by anyone in public life. And so for that, I thank our people. And beyond that, I promise you that we may not be perfect, but we will always strive to perfection. Thank you very much. I congratulate all of those involved in the electoral process, the COMELEC, all our teachers, our VEIs, up to the National Board of Canvas here in Congress, for what I can say is, in my experience, the best run election that we have seen, and that it has reflected truly the voice of the people and the choice of the people. So I am inspired by this responsibility that has been given me. So I ask you all, pray for me, wish me well. I want to do well, because when a president does well, the country does well. And I want to do well for this. Si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So nagapilar siya sa mga pumuluyo, sa mga Pinoy, no, mga Filipinos, no? Nga dapat buligan siya kag pangamuyuan nga mangin successful ang pagdumala niya sa aton pungsod. No, nga mangin maayo, mangin bugana kag kabay pa nga improve ang economy sa pungsod. So mo ni ang pilar ni President-elect Bongbong Marcos. Di kabay pa nga mag-isa na, nang mag-isa na tanan kag mag-ugyon para nga mag-sanyog ang aton man nga pungsod. Kita nawabla agyan kita ka pandemya. Amo ni nagkalahinabo sa aton, no? Budlay gid ang pagpangabuhi. Madamo ang nawadan sa palangabuyan, madamo ang nagutman, kag madamo ang nagkalamatay. So kabay pa nga ma-improve, kabay pa nga wala na sa pandemya, sige-sige na ang pag-aalsa o kon bangon, no, sa nga pungsod, kag kabay pa nga mapanubo ang mga balaklon
Partikularmente ang mga prime commodities, ilabi na ang petroleum products, no? Astang bugas, kamahal-mahal. So kabay pa nga panubo ini sa bag-o nga administrasyon. Standby sa ato nga mga listeners kay pagbalik ta karon ipabati taman sa inyo ang natabo ning massacre, no, dito sa South Texas, US, no, sa USA. May kantanan ni sa nag-amok ning tawo niyo, matyagan niya daw nagapaniro lang siya pispis kun manok. Standby sa aton nga mga listeners, standby sa aton nga mga viewers, base magkadto ka mong syudad, sa mga balikbayan, may ara na kita di mga tourist destination, tanawan nyo lang ang wheels, ang plaster sang city government, makitan dira sa Gimaras Newsline, kag subuman sa Iloilo Newsline. Makitaan man sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. So palihog lang tanawan nyo ng More Power Iloilo, bringing more to life. When we first arrived, we said we'd be more. And we were. We said we'd give you more. And we did. We even source 100% of our electricity from renewable energy, all while having the lowest rates in the country. But wait, no, that's not enough. This year, we're going to do more. But what does do more mean? It means more upgrades. More trees, more mangroves, more fingerlings, more crops, and more fruits. More of her, more of him, more of you, more of us, more of her, him, you, and us, making this world a better place for them. More power is going to do more, because with more power comes great sustainability. Health complex. A health complex will rise complete with hospital, quarantine, isolation and dormitory facilities, and molecular laboratory, all in one location at Barangay San Pedro Molo. The 104-bed Level 2 hospital will have an intensive care unit and specialist doctors per DOH standards. Molecular laboratory. There's an urgent need for faster releasing of RT-PCR results to effectively and efficiently manage confirmed cases. With that, we converted the ALS building into a temporary COVID-19 molecular laboratory, hiring 34 medical technologists. Later on, the machines can be calibrated to test dengue and HIV. Contact tracing. We already trained 120 persons as contact tracers. The City Epidemiology and Surveillance Unit of the City Health Office is conducting aggressive contact tracing to locate all close contacts and manage confirmed cases efficiently and effectively. Patient transport. 6 ambulance units and 1 minibus are being used by the Iloilo City Emergency Response of the City Disaster Risk Reduction Management Office in transporting positive patients to healthcare or quarantine facilities. Modular Hospital. Iloilo City government and partners have started preparing additional beds for COVID-19 patients. This temporary hospital seeks to address the high health care utilization rate, considering the city-based facilities also catered to patients from 5 neighboring provinces in Panay Island. A 66-bed modular hospital, which is a 3-unit 22-bed per unit, will be built nearby Suok quarantine facility. An additional 32 isolation beds will also be built in front of the existing one, also in Suok. The isolation and quarantine facilities shall form part of the proposed hospital in collaboration with the Department of Health. Quarantine facilities. St. Therese Hospital, which has been non-operational for quite some time,
has been lent for free and has been serving as a quarantine facility. This move is in preparation for possible increase in infections, which may be caused by the more contagious Delta variant. Iloilo City has put in place a total of 1,500 isolation beds, including close to 1,000 in government-run facilities and at least 500 private beds in various partner hotels in case of COVID-19 surge. These will cater to mild and moderate cases to give the already overwhelmed hospitals a breathing room. City-run facilities have provided lunch and dinner meals, medicines, vitamins, hygiene kits, and medical checkups. City Vax Teams. The city's vaccination teams include city health office doctors, nurses, vaccinators, health workers, site managers, liga ng mga barangay, IT, PSTMO and PNP personnel, volunteers, and logistics team from the General Services Office. They target at least 10,000 vaccinations a day in the 5 identified mega sites: SM City, Robinson's Haro, Mega World Transport Hub, Central Philippine University, and Ateneo de Iloilo. They also conduct community-based vaccination in barangays identified as having low vaccination turnout. We have 28 medical officers or doctors, vaccinators composed of 51 nurses and 13 midwives, 16 nursing aides, 13 dentists, 303 assistants composed of BSPOs, health workers, health center staffs, and etc. Disinfection. City Health Office Sanitation Division disinfects city government offices that are locked down following confirmed cases, as well as national government agencies and establishments that request assistance. Volunteer fire brigades and Bureau of Fire Protection also help in disinfection. The threat of this pandemic has pushed the Iloilo City government to double its efforts in fighting the unseen enemy, without overlooking the usual health issues, problems, and concerns that need to be addressed. Let us continue to bring Iloilo City to the next level. 5, 6, 7, go! Hello mga suki! Bukas na ang Sarjan Many Grocery kung sa diin makapamakal kamo kag makapangompra sang kinahanglanon sa sulod sang inyo balay. May baligya man sila para sa mga okasyon. Hindi na kamo kinahanglan magkadto sa banwa kag syudad. Gani ano pang ginaulat nyo? Bakal na! Our roadmap, Wheels for Inclusive Development and Good Governance, has been the backbone of our mission in bringing our city to the next level. W, our first addendum among 6, stands for welfare. Efficient traffic management is one of the important aspects of this platform. Iloilo City prides itself being a walkable and bikeable metropolis, hailed as the most bike-friendly in the country. Its wide diversion road, complete with pedestrian alleys and protected bike lanes, attract attention, acclaims, and accolades from all over the place. Ilonggos and visitors can stroll along spacious sidewalks without eyesores and lighter sights of the busy streets because of less traffic, while bikers are safe in sharing the roads. Here are some specific actions made to achieve efficient traffic management. An intelligent transport system is in the works for a centralized coordination of related choke points and gray areas in the field. This is one of the major features of the iCare Command Center at Gaisano Business Hub. Iloilo City is creating its Traffic Academy for knowledge and training of traffic personnel and drivers through annual refresher courses. The initiative will be established at Technical Institute of Iloilo City, Barrio Obrero Campus. We will be the first LGU having this kind of program.
City Hall has provided 20 motorcycles for traffic personnel to perform their duties and conduct check of road conditions, especially on the areas that experience congestion. 20 bike patrols are doing regular rounds along Esplanade to ensure enforcement of public safety. 2 patrol vehicles are being used to respond to assess and address urgent situations. The Public Safety and Transportation Management Office, Task Force ASIS, and Office of Barangay Affairs implemented the road clearing operations upon the orders of the national government. Iloilo City's efforts got 83% rating from the Department of the Interior and Local Government or DILG. For the displaced sidewalk vendors, due to the clearing operation, they were provided a new space. Financial assistance was also given to them so they can start anew. As Iloilo City levels up, it also gets to face more concerns, especially with regard to traffic. The city government has sought the help of the Metropolitan Manila Development Authority or MMDA in crafting a traffic plan in August 2019. City Hall personnel attended a traffic management seminar with the guidance of scientific and engineering experts. Slowly but surely, officials are optimistic this will give resolution to traffic problems. Iloilo City is geared towards developing more open spaces and access for pedestrian as well as alternative thoroughfares for riding public. We ensure that our city is highly livable and has competent value for safety, peace, and order. Level up Iloilo City. Our planet needs more. More from me, more from you, more from all of us. Since we started, More Power has committed itself to bringing more to life. But what is more? As an electric distribution utility, we light up thousands of homes, businesses, and institutions. So that's where we started. Under our 5-year development plan for Iloilo City, we worked to rehabilitate and modernize the system. We conducted an overhaul of our distribution system by investing in state-of-the-art facilities. This made sure our system was more responsive on several levels. Repair and optimization of facilities to decrease power interruptions. Automated restoration to decrease downtime for 90% of these interruptions. A 24/7 response team present for the rest, and mobile substations to relieve overloading. These state-of-the-art technologies have a focus on sustainable practices, such as net metering services allowing consumers to export excess energy, cutting down their cost and increasing the use of renewable energy. All of this while having 100% renewable sourcing from geothermal power plants and cutting electricity rates in half. This made sure that the energy we supplied was more reliable, more accessible, more sustainable, and more affordable. And we will continue to endeavor in incorporating renewable energy into our portfolio for the long term. Our services are only limited by our technology, and when we upgrade, we can bring more to your life. We partnered with LGUs to streamline the application process to make electricity more accessible to all of our consumers.
we are not afraid to take on pilferage syndicates. We collaborated with the LGUs to convert these illegal connections to legal connections. Justice and fairness must be the standard. Through the streamlined process, paired with our efforts to apprehend pilferers and crack down on illegal connections, we have reformed the energy sector. Now, those who were forced to live on illegal connections can now take pride in being legitimate consumers. We are also not ignorant of the crisis our city and consumers have been facing. We feel your struggle, and we are here with you as partners. And that's what gave birth to the Partners in Power Foundation. Through our foundation, we donated millions to help the city and its institutions fight against COVID with dedicated response teams assigned to major hospitals for rapid response to save lives. Beyond all this, we wanted to do more for our environment. In our first 2 years, we planted trees, mangroves, and released fingerlings. We have even adopted an entire mangrove park and supported a citywide endeavor for urban gardening. We also worked on what we could do more within our system. Our entire distribution system was made more sustainable by replacing every wooden pole and transformer with stronger and eco-friendly materials. And for every wooden pole we replaced, we committed to plant trees for each one of them. And you are a part of this too. 1,400 of us worked together to donate flower pots for bike lanes throughout Iloilo City, along with encouraging our workforce to bike to work. But still, there's so much more to be done. Our mission stays the same, to bring more to life. As long as we work together, we can do more, we can be more. Uswag spirit, we are continuously gearing up our services for the Ilonggos. Wheels for Inclusive Development and Good Governance is our roadmap in bringing our city to the next level. This sixth agenda platform composes welfare, health, education, environment, livelihood, and sustainability. With our ardent desire of attaining inclusive progress and making more promising practices, we continue to address issues through different projects and initiatives that truly make our wheels on the go. GCash is finally an accredited third-party payment center of More Collect. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay.
5 more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more. 5, 6, 7, go! Tapos na kasuke, presyong divisoria, tagpusang tubig, DJ Hello mga suki! Bukas na ang Sarjan Many Grocery kung sa diin makapamakal kamo kag makapangompra sang kinahanglanon sa sulod sang inyo balay. May baligya man sila para sa mga okasyon. Hindi na kamo kinahanglan magkadto sa banwa kag syudad. Gani ano pang ginaulat nyo? Bakal na! Balik kita sa aton nga pagpangalagad. Sa mga pamangkot kung paano kamo makabakal sa Sweetie Boko Shake, kadto lang mo sa terminal sang series sa Barangay Kamalig Haro. Kaya ra dira ang Sweetie Boko, no? Baratok tama ang presyo. Kag puro-puro pa, no? Nga lubi ang ginagamit. Puro buko na ya. Hindi nga siling powder. Aro sugar pag nagamit ka purified crush ice. So testingin nyo. Kung hindi mo kadto, pwede man kamo mag-order via Food Panda. Kaya para madulungan kamo dira, no? Sa shake, halin sa sweetie. Testingin nyo bla. Kaya kung kisa ginakulang da, no? Ang bottles. Bangod nga tama man subong ka ninit nga danang ang pag-abot sa mga bottles salin pa sa Manila. Pasensya gid sa iba naton nga mga suki sa mga customers, pasensya gid kung isa delay ang pag inabot man sa ang mga bottles. So standby sa aton nga mga listeners, standby sa aton nga mga viewers. Ipabati ta sa inyo na tabo ni nga masaker dito sa South Texas. Try kita nga makontak ang aton nga connection, no? Direkta dito sa Texas. Pero hindi pa available sa subong. Basi lang nagakatulog pa, no? Nagakatulog. Ipakita ta sa inyo ang pusil nga gingamit sang suspect kag ang suspect mismo nga nagkadto to sa eskwelahan nga nagpaniro sa mga estudyante lakip na sa mga manunudlo. So may ara na nga investigation nga ginahimo kag panawagan si US President Joe Biden sa Congress kung mahimo tanawon ini, no? Tanawon ini ang natabo nga pagpamatay sa mga kabataan sa isa sini ka lalaki, partikularmente dito sa eskwelahan kung anong mayad pinagustuhan na ito ya dalasang pusil amo maniguro nga nagasalig sa guro damo pusil ya sa ila dito ya pwede ka taklos sa nga pusil dito sa Texas ang iya guro ya ginabusuhan niya ni, no? Bala matyaga niya daw target paper ni mga kabataan kagang mga manunudlo. So yari si President Joe Biden sa iyang panawagan sa Congress nga mangin sensible, no? Sa sining nga natabo nga masakit. Another massacre, Uvalde, Texas, an elementary school. Beautiful, innocent, second, third, fourth graders. And how many scores of little children who witnessed what happened, see their friends die as if they're on a battlefield, for God's sake. Parents who will never see their child again, never have them jump in bed and cuddle with them. Parents will never be the same. To lose a child is like having a piece of your soul ripped away. There's a hollowness in your chest. You feel like you're being sucked into it.
and never going to be able to get out. As a nation, we have to ask, when in God's name are we going to stand up to the gun lobby? When in God's name we do what we all know in our gut needs to be done? Why gid sa may nag-expectar nga mo ni magakalihinabo to sa elementarya? Grade 2, grade 3, grade 4 man nakalabiktima. No? Hasta manunudlo. Ambot ko na no nagkalihinabo ni sa karon sa suspect ni. This is Steve Kerr, is ang morning coach ng Golden State Warriors. Instead nga basketball ang ilang nga pag-istoryahan, diri gin open up ya ang natabo sini nga balita o kung natabo sa mga kabataan didto sa South Texas. Yari si coach Steve Kerr. I'm not going to talk about basketball. Nothing's happened with our team in the last 6 hours. We're going to start the same way tonight. Any basketball questions don't matter. In the last 10 days, we've had elderly black people killed in a supermarket in Buffalo. We've had Asian churchgoers killed in Southern California. And now we have children murdered at school. When are we going to do something? I'm tired. I'm so tired of getting up here and offering condolences to the devastated families that are out there. I'm so tired of I'm tired of the moments of silence. Enough. There's 50 senators right now who refuse to vote on H.R. 8, which is a background check rule that the House passed a couple of years ago. It's been sitting there for 2 years. And there's a reason they won't vote on it, to hold on to power. So I ask you, Mitch McConnell, I ask all of you senators who refuse to do anything about the violence and school shootings and supermarket shootings, I ask you, are you going to put your own desire for power ahead of the lives of our children and our elderly and our churchgoers? Because that's what it looks like. It's what we do every week. So I'm fed up. I've had enough. We're going to play the game tonight, but I want every person here, every person listening to this to think about your own child or grandchild or mother or father or sister, brother. How would you feel if this happened to you today? We can't get numb to this. We can't sit here and just read about it and go, well, let's have a moment of silence. Yeah, go Dubs, you know. Come on, Mavs, let's go. That's what we're going to do. We're going to go play a basketball game. And 50 senators in Washington are going to hold us hostage. Do you realize that 90% of Americans, regardless of political party, want background check, universal background check? 90% of us, we are being held hostage by 50 senators in Washington who refuse to even put it to a vote, despite what we, the American people, want. They won't vote on it because they want to hold on to their own power. It's pathetic. I've had enough. So grabe yung batyag ni coach Steve Kerr. May ara pa tayo sila basketball, no? May game sila subong. Ti amo ni nagkalahinabo. Tamad siya dula ganaya. Niya nagapanawagan sa 50 ka mga senador. Nga tanawon ini ang nagkalahinabo, no? Bangod sa pagpasugot ni nga magadala sa pusil ni. Tanawa, amo ni nagkalahinabo sa mga kabataan. Ha? Hindi lang dito sa eskwelahan, hasta sa supermarkets nagkadto pang tuntoyan niyo, aring itsuraya, kita nyo na? Ang itsuraya ni hasta ang pusil nga gingamit ya, oh. Di, ipakita be, anoy? Liyog ko be? Amo ni sang suspect ko. Ang pusil nga gingamit ya, amo niyo, high-powered pa. Nga mga pusil, oh. Di? Check be? Liyog be? Nan. Amo ni mga pusil, oh.
Gatinambling lang gurong mga biktima, no? Nga iguon sini. Mga high-powered firearms niyo. Ano na isa, M16. Kaga, ano pa ning isa? So, amo ni mapusilya. Nga gingamit sang suspect sa pag-massacre sa mga kabataan kag manunudlo. So, kabay pa nga maimbestigahan ni sa mayo. Kag kabay pa makapasar kuno sang layi para nga hindi na masulit ang natabo nga massacre sa isa to ka eskwelahan sa Texas. Kaluluoy mga kabataan. Daway pa kontak ang aton nga connection direkta sa Texas. Kay try ta kay base makakuha kita sang dugang nga mga impormasyon kay mga kabataan nila giliskwela man nato. Diga concern man kita nga ang kababayan naton to. Base blano pa ano man na nagkalinabo to kabay pang wala lang sa mga Pinoy to, no? Kasi may mga kabataan pa. I see. So may informasyon siya. Base lang pwede kakuha sang initial naton nga mga informasyon i-report i-text sa lihog amo na aton pwede ko ka-check parte nada sa mga nagkahinabo para lang matanaw taman sila kung anong ila to nga mga ang ila sitwasyon to, no, anong sitwasyon to nila kay mad sa Rosda, no, tahonira metal sa iyang pamilya kabay pa nga okay lang nga modera tanan-tanan, no, wala sang problema kay kita ta mo ni nagkalinabo ba hindi basta-basta ba, no? Nga pagpamatay ni mass killing na niya, no? Ang natabo dito bisan patyon mo ning suspect na hindi nikbayad ni sa ginpanghimo yan no? Makon mo nga gamitan mo sang high powered firearms para nga panirohon niya nagsulod sa utok yan dapat gin-check ini ang iyang kondisyon antes makaarma siya. I-check kay base lang nga may ara nga attitude siya nga trigger happy bla. So hindi pwede nga kung makakuha kita sa mga reports mangkot lang be. Kaya kung pwede pa lang matawag kita via messenger at tawagan ta siya para maka-check kita ang presidente subong sa US grabe ni nga aguni man niya grabe ni ang iyang nga problema kay lokdo yagid ni subong hasta to gani angkot sa Golden State Warriors. Daw hindi sa magpati nga mo ni magkalinabo. Daw hindi yagid mabaton nga mo ni nagkalinabo sa mga kabataan. Iban tong mga kabataan na base sa ulihi mangin leader pa to kon basketball player pagid. Ay dito sa ila gagmay pa gina-train na sa mayo kay umaramaraw da mayong gabi. No, salamat sa pagtanaw kag pagpamati. Di ba amo to ang kwan? Di ba? Ang suspect ara nakuha sa CCTV dito. Sige sa kay Mads na. Sige be. Ang pagpaniro yagid. Nakita siya, di ba? Oh shit. Tanawon ta ni ang naglinabo to Texas ni. Di? Ano to man? Oh shit. Where are they Din sa? at? Din na sa? Nagpalapit gito. Sulod gid sa eskwelahan. Di may face to face na nato yung daan sila. Di ga klase siguro to. Ginpang sprehan niya to sang pusel to. Makon yun Ara sa skilid. Di.
Aga pa sulod siya. Ginsulod siya gidya eh. No? Ara gidya sulod kwarto ng mga kabataan eh. Di, open man na mo ang puertahan. Makon mo na eh. Oh, grabe no? Ang nagkalay nabo dito sa Texas. Ay, see. So, wise access. Basip lang nga makapangabayta, basip may mga kilala sa to. No, nga makakontak kita. Mads, lihog lang ko, basip may ara ka dabla, kontak palihog aw. Sama nga mga Pinoy nga dito ayun sa malapit gid sa area. Di daw tama ka masiligni ng krimen, no? Nga natabo dito sa South Texas. 21 minutos na nakaligad sa alas 10 tisinganta kontak si Danny Villases be. Sa mga balita man dito sa probinsya sang Guimaras. Standby ka mo ha sa mga follow-ups ni Tabo to Texas kay tisinganta nga maka himo sang kontak sa iban pa naton nga mga kilala nga para man mabala naton base may nagapamati ka mo da sa iban pa nga mga nagamonitor diri sa aton no palihog lang signify diri sa Iloilonewsline no kay para man nga maka kuha kita sa dugang pa nga mga balita mabalaan sa aton nga mga ka-newsline. Ay daw first time ni nga naka-encounter kita nga mo ni kadamong ginpamatay ni. Ang pinakadamo sa una matay to dito sa Sara, no? Sara Masakerto bla. Braga tong involved to si Braga. Di mga pilatos siyam 11 iniya makon mo 18 mga kabataan to kay may nagdugang pa siling ni President Joe Biden kag may duha ka manunudlo 20 tanan makon yun ning nagkalahinabo pertik damo patay. So i-check nato na yung report sa atong ka-newsline nagikan sa probinsya sang Guimaras mga nagkalahinabo may mga na motorsiklo tong nga nagbunggo anay no sa province of Guimaras. Yari report upod sa kay ka-newsline Danny Villases palihog standby. Ka-newsline Danny. Yes, newsline Gary ang mga berita, mga informasyon sa mga sabayan sa province of Guimaras. Kaya nagasiling ko na nga tungkol siyang pagbungga na yun, sang duwa ka mga motorsiklo, apat din sila ang dala sa hospital. Tungkol nga pagkabungon, sila nga mga angkon nga mga injuries, pero may normal lang yun. So, ang nakuha lang ang mga informasyon, sabihin ang magpamilya, ang kasanay sa isa ka motorsiklo, asawa niya, kanyang mata niya, ang konsang samad, bago sa pagkabunggo sa samad ka motorsiklo, nga nila na nasugata. So, ang mga nakangkon sa samad, minor lang ang mga injuries, ang sanday, tungkol naging, kanday, naging na, medyo ari. So, sanday, kagawad, Leodoro, Milyama, barangay kagawad na siya. Opposed niya sining asawa, nga mo si Junelia Milyam, kag niya sining bata nga si Kirilin Milyama, samtang nagasakay sa motosiklo, magkapadulong niya sa may San Rosario Wharf, sa diin sang maglambot na si Isaiah Kalikuan, may saman ka motosiklo, nga ginamaniyo ni Joel Nalakgak Junior, kag dito naluntan ang amuyang pagbungguan na on kolisyon, kag nagbuhay ni sa pagasamad sang amuyang mga biktima. So apat sila, dua ka driver niya sa motosiklo, kag sa pagit, kag ang isa niya rider, at kangkon sang minor nga mga kasamaran. Samtang sa bayan niya sang isa ka dito iya sa may Ilobalinsa, may dito man niya nga pagbungguan man sa isa ka van, sa isa ka motosiklo, nga sila nagluntan ng pagkasamad sa driver sa nga mo ilang motosiklo. Tapos nakuha ang report, pagdiman sa kay Police Chief Master Orlando Sillano,
ang chiefs nga investigator sa Ruben sa PNP nga nagpakuha sa batong report nga kuno may dito yang isa ka traffic kung pabungguan ay sindok masakyan sa bagay sang barangay Concordia. So, ang ilang pag-investigasyon niya nga sila nga ang sa kaban nga ginapagiyahan ni Sheila Suribio Camacho sang bagay Rabina Sibunag samtang nag-park ini sa mga porsyon sang barangay Concordia hindi bungguan ang kasama niya ng motorsiklo nga ginamaniho ni Roel Elgico sa 36 ang edad gang naglumpad sini nga mga motorsiklo amo yan nagbalintong kag gindalaman sa ospital ang amo iyang driver sa amo nga motorsiklo. So sa pagdres sa mga kuaman nga balita nga sabihin kuaman niya sa mga minoridad ang nagbungko man isa man niya sa motorsiklo no. Sa atong report nga nabato nga sa barangay na Pandolya sa Banwa sa Nabalinsa ang report sa kuha nga sa pag-report ni Police Chief Master Sergeant Orlando Catillano may isa dito ka suki nga motorsiklo ay representanin ni Haji Sinugaling Igaho sa Lumbia Pangilapandong sa mga Banwa ay sa nagalabuguan sa likod sa motorsiklo nga ginamaniho sa duwa ka mga minor ang naga sa maniho sag minor man ang naga angkas. So ang sultan ng duwa ka minor ang tangkon sang samad so din isa gindalaman niya sa may hospital ng Pagabulbon para mga outpatient man sila newsline Johnny. Kag parte niya sa paglapas ang ining Provincial Ordinance number 2015 series of 2015 anti-manuson waste tatlo ang takpan o kung na-rescue sa mga kapo sa Balisa kag subuman ang Balibista apat ang pang-rescue ng mga minor. Isa dari ka minor once na isla na-rescue man sa March 8. So, sa hapon, napanaman sa liwat, na-rescue naman. So, duwan sa kabisis nga na-rescue. Kag, simple man nga, nga mga bagay, no? Yung depende na sa korte. Kung ano ang dapat sa parents, kasi 2 times na. Nga himo niya siya, kag nag-rescue sa magkatapos ang Benedicta Municipal Police Station. So para muna sa gani ang mga report na informasyon sabay niya sa province of Guimaras. Ang inyong Newsline na Dari Buliasis para sa Iloilo Newsline. Madamo nga salamat sa report ni Newsline Danny Villasis na gikan sa probinsya sang Guimaras. Loadlift Trading and Services isa kadako nga construction firm nagapangobra sa mga building kapareho sa mga balay ka mga mansion subong man supermarkets. Kung may pa magpa-design ka mo pwede man kadtuin nyo lang ang ilang opisina sa Block 5 Phase M, Francisco Homes Gio, San Jose del Monte City, Bulacan. Pangitaan nyo lang si Engineer Joey Diaz. O kung pwede man kamo mag-text sa iyang number 0939-812-6336, 0939-812-6336 o kung mag-email kamo sa maria_rosim@yahoo.com. Si Diaz Poultry Supply na hamtang man sa Barangay Bagakay, San Dionisio, Iloilo. Ang si Diaz Poultry Supply ginapanagyan man ni Cheryl Lucindo Diaz kag Totong Lerek Diaz. Pwede ka mo makakadto dira kag makapamakal kay bulo barato pa na ya ikumparar sa iba. No, si Diaz Poultry Supply sa mga nagahiwat sang kadlawan, happy birthday. Dira sa kay Mumay o kung sa kay May condolence lang gid no kay Mumay na Mumay. Kay Boy kay Boy gali nervyos bata na manaywaning kag mana nayonyok
no, sa Kagamutan Norte Liganes. Happy birthday boy. Kabay pa damo pa nga kadlawan magabot simo. Dara kay Richard Superior may gabi, kumusta na kay Bingbing da? Kagay sa pamilya nila, kay Eden, kay Manuel Egamino mayong gabi. Sa pamilya ni Neriosa, kay Erika, kay Jerilyn, kay Deraman, kay Jiros, no? Good evening sa inyong tanan. Gila, kumusta na? Sa pamilya Guadalupe, no? Kay nung ayo, mayong gabi da. Hidlaw man ta sa inyo. So sa iban pa nato nga mga listeners kag mga viewers, thank you so much. Damo pa taning issues kita nga padalon kay Nong Jo da ga monitor gid si Nong Jo ang porter bla sa Balyacar Transit Incorporated. Sa mga vendors, sa mga porters, thank you so much. Mga official sang Balyacar Transit, ng mga driver, conductor, thank you gid sa inyo pagtanaw pagpamati kay Sir Joseph Oico. Sir, musta na? Okay na. Kagay manager Santarin no may gabi da. Diraman kay Sir Kasamayo kay Sir Kajinte. Thank you so much sa pagtanaw pagpamati kay Sir Fred. Finance, musta? Okay lang mo? Kay Ma'am Sheila da sa Negros sa Mansilingan, sa Balyacar Transit Incorporated. Sa pamilya Yanson, pamilya Novera, sa pamilya Igharas, Kalatarog Plaga, kaga pamilya Gumbok, mayong gabi sa inyo. Sa pamilya David ka pamilya Braza, deramas pamilya Diaz sa Gimaras kag subong man sa Panitan Kwartiro kag maayon, good evening. Sa pamilya Parides Pagida sa Dumaraw, mayong gabi. So wala na kita sa antiniyon sa atong pagpangalaga, dupod lang kay Toto Boy Jeff kag Nonoy MJ nga atong technical partner. Sa mga manunodlo sang Kuliyo de las Ias Disos kay Ma'am Lerma Talite ginatamyaw gin Trixie. Kag sa mga estudyante manunodlo man sa Iloilo Doctors College, mayong gabi. Kay Tojek da, kay Joy, kay JJ, kay Day Kandi, kay Maida Lamasan, sa ila pamilya mayong gabi. Kay Mr. mayong gabi da. Kay Kadoy, kag kay Gima Kabalong kag sa mga pumuloyo sa South San Jose, North San Jose, Tapok Molo. Kag nabay sa Mandurriao, sa Diraman, sa Kalumpang, Boulevard, San Juan, Santo Niño Sur, Santo Niño Norte, kag sa Veterans Village, sa Tabok Suba, Haro, kag sa iban pa nga mga kabaranggayan nga nagamonitor, thank you so much. So sa nasingtan na po lang sa technical partner naton, ini ang inyo alaga, Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat. Kag mayong gabi Pilipinas para sa Iloilo Newsline.